Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra mangpili solino dati dati arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Yakhe choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! BK Jamatia hai hai! Hai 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 hai! January Jamatia hai hai! Hai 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 hai! Revenue Tripura! Long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! January Jamatia hai hai! Hai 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 hai! BK Jamatia hai hai! Hai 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 hai! Rampada Jamatia hai hai! Hai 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 hai! Revenue Tripura hai hai! Hai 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 hai! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra mangpili solino dati dati arrest ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Yakhe choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Long live, long live! YTF long live! Bubagra ki! Patal Koina chi chi! Patal Koina hai hai! Hari Jamatia hai hai! Hai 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 hai! Rampada Jamatia hai hai! Hai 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 hai! Rebati Tripura hai hai! Hai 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 hai! Bubagrani mangpili solino dati dati arrest. Jamatia hai hai! Hai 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 hai! BK Jamatia hai hai! Hai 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 hai! Complete wngwi tongkha. Aboni bagwi norok protest khaina khe rwngya. Tei chini o ha bubagra hani malik, o ha o nwng achugwi tongo, o ha o nwng chawi tongo. Sri city ni haite hazar hazar bosor o bubagra no khe nwng siniya, rang khoksa bai nini bubagra no bwthari ringkhe bwthari nai jat. Nijini bokhorogo brain kwrwi, abai borok si abai samung khaio. Chwng nugwi mankha, chini state government tei proshashan no koina naio, tei mo kaisa warning. Jodi chini bubagrani against o mahai khe jodi kuno violence ba bini mangpili no sokjak hwnkhe, abo kaisa merger agreement ni je rules and regulation je agreement tongmani, abono violence khaimani kwlaio. Je Manikya dynasty ni bisingo je Manikya khobjaknai, borokno sri city je langma tongsak, borokno borom ri thana nangnai hinwi o agreement tongo. Norok abo sai mandi. Tei kaisa hwnkhe Rajbongso no tei chini Sixth Schedule ni bisingo je klaijak joto chini 19 jati no borok borom riwi ma thanai. Tei chini Sixth Schedule ni je area abono jotono o agreement no clear khaijak tongo. O jaga norok kono violence khaimaya, norok jaga beaini babe power use khai tongmani abo chaya. Public aboni jawab norokno bwskangni salo rinai. Chwng tini nugwi mankha je Chandra Hari Jamatia bo chini bubagrani mangpili no sokka. Aboni sate sate omono first time chwng nugo je abo hai khe lathi mani, abo hai khe sok mani, abo hai hamya khaina khe chwng kwbangma khai mano. Hai phano chini Tipra Mothani ideology, chini Tipra Mothani je phwrwngmung, bubagra je bwkhak kuar, je bwkhak maya gwnang, je kha kotor, bo chwngno phwrwngwi tongmani, abo hai hamya khe phwrwngwi twiya. Amo bagwi norok hamya khai phano chwng norokno hamya khaiya. Aboni bagwi norokno chwng jora rio, norokno sep rio, norok norokni tongmung chamungno swlainani. Tei chwng nugwi mankha, chini MP chini bubagrano challenge khaio. Aboni slai swkang ADC o borok challenge khaikha tamo, 0 plus 0 hwnkhe 0 wngwi nai. Tamo wngkha 0 plus 0, 18 se ongkhorna bwle. Amo khe norok ragging khaikha, kwbangma jaga counting o norok ragging khaikha. Aboni pore bo norok kechen kechen wngkha bwle. Public norok hamya khaimani aboni jawab riwi tongo, norok abo sai mandi. Tei norok nugwi mankha, kwbangma poristiti rikha borok. Chini chakrajwk rokno, chini chakra rokno 2000 bata rimani ulta bongni mung se tanwi rikha. Tei chini joto chakri nokri khainai rokno 7 pay commission rina hinwi kwbangma borokno imang kotor nuk rikha. Borokno tamo rikha no? Borokno nwng saka bike pai rina hinwi ekta imang rikha norokno nwng kokni kok. O kotor imang rimani pore nwng borokno cycle pai rikha bo khusi dang no. Norok borokno saka 7 pay commission rina hinwi tamo rikha. Kwbangma borokni bwkhao norok cycle pai rikha bo khusi dang no. Norok borokno saka 7 pay commission rina hinwi tamo rikha. Kwbangma borokni bwkhao norok khakchangma riwi khatung riwi nok huk tangnani hinwi kwbangma borok uansuk kana, kintu o borok no tini boni imang supungwi riliya. Chwng teibo nugwi mankha, chini je 10,323 ni boni life no twi nok bwswk khela khaikha, borok no twi nok sorkar o phaikha, aboni yagulo borok no tamo khaikha, borok no boni manthai ni bagwi borok protest khainani bong manthai no sanani abai jaga phano norok riliya, borok no nok bupre sapre khaiwi je teachers rok 10-15 bosor o rajyo no borok serve khaikha, borok seba khaikha, borokni bisingtwi kwbangma cherai khonai tabuk Madhyamik 12 division twi pass khaikha, abo da norok borokno hamari di, abo da norok borokno result di, abo khe borokno norok hamari riwi mai khe satok pitok khaikha. Aboni bagwi chini Tipra Motha chini je 10,323 no borom riwi tabuk by election no bo borokno sep rikha. Aboni bagwi chini Tripura hasteni borok kaham khe saimano bwskangni salo aboni result borok manai tongo, mabo mannai. Tei omono sao haino hai bwskangni salo jodi omo hai chini Bubagrani against o je merger agreement no violence khai tongkha khai Tripura rajyo, Tripura government abono dakti dakti initiative naharwi immediate reaction man hanai je chini Bubagrani mangpili no soknai tei je daginai ukologo samni yak tong abono todonto khaiwi borokno ma romnai. Niya khai usuk bai tonglak chini Bubagra kintu chwngno mana khaio, haiphano chwng chini bwkha saimiya, chini kha sao, chini kha riyogo. Chwngno je borok chariwi khaniwi, je borok chini hamya jorao, je borok chini para amchaio nok huk kiching michik, chini para amchaio mwchaya ma nungya, bithi barai ma chaya ma nungya rokno naitugwi chubani hinwi sai tongnai, bini against chwng hai khai tongkhai chwng bwkha saiwi manya. Je Chandrahari Jamatia, bo lockdown ni jorao baireo buini nok muruknai, bo nogo phainani rang puisa kwrwi, o jora Bubagrani rang bai bo Tripura hasteo phaio. Bini rang bai bo bini bohogo supungwi phaio. Tini o Bubagrano borok borom rina rwya. Aboni bagwi omo hai chaya khai tongmarokno chwng nai tonglak, bwskang salo teibo kotor khai chwng choba khainai, dakti dakti jodi immediately borok kuno action nahaiya hwnkhe, amo state government dakti dakti omoni against o, dakti dakti borokno todonto khai, omoni ukologo sabni yak tong, bwskango sabo tong, abo jotono borok dakti dakti arrest khai, amoni judgment dakti public rokno rinangthun, niya khai teibo bwskangni salo teibo choba kotoro chwng yapri sejaknai. Aswkno sanai, o satung jorao jotono hambai, chini bwskango tei khoroksa khoroknwi nong bwskango teibo kok kaham narwknai, ang bagwi norok kisa kha logwi tongdi. Hambai. Mangpili sokmano twiwi, chwng tini selengwi kaisa chini Sub Range Asrambari ni bisingo kaisa abo rally khaikha. O jaga phai manjak chini Sub Range Asrambari ni Tipra Motha ni Block Committee ni Vice President chini borom gwnang takhuk okra Dasubol Singh. O jaga phai manjak chini Central Committee ni TWF ni Vice President chini borom gwnangjwk chini bai Binamala. Tei o jaga phai manjak chini Tipra Motha tei YTF ni Sub Range Asrambari Block Committee ni YTF ni President chini borom gwnang Angphayung Sapir Debbarma, tei chini district tei bibhinno village ni represent wngwi je Greater Tipraland ni je warriors,